Cosa? Cos'è, Lupenco, Canalejo? Sì. Mi no me ricordavo più i barchi che gavevo qua. Varda che Ah, no, ma no, parché li fa mani, dopo li fa più nessuno, va bene. Sicome a casa, è proprio un spaccafero. Andemo verso Rialto, ci vedemo. È girata. Dai. Bravi! Ostrega. Che vestì da razo. Gaetano siga sempre, sempre. Vol dir che xe ancora fià. Bravi! Vedite? Varda, Roberto. Come se parla a Bordi? Ah, ma e ora i gera qui le chiese. Go partecipà a numero ilimitato. Roberto. Forza, bravi! Dove xe ndà Sfinge? Dai, Roberto! Dai! Bravi! Bravi quasi tuti! Varda sti qua vestì da ua! Belisimi! Belisimi questi! Siete bellissimi! Bravissimi e bellissimi! Varda questi! Vestì da smè! Belisimi! Scolta, no, no gavè na paruca che vansa? Arriva Massimiliano. Ciao Francesca. Ciao, ciao, te capito? Va ben, dai, Franci, se muore perché sta su dificile. Va ben. Dopo devo fare io, Marino. Ok. E go prestà el libro che ti me ga dà, quelo dea gondola. Ah. Francesca. Perché sua figlia ga da far na tesi de laurea su i mezi di trasporto. Su la voga alla veneta e la gondola e tute ste robe qua. E io che me go a parola perché l'acqua Eh, sì, sì. Oh! Grazie. vicepresidente. Ah, beh, sì, sì. Sì, sì. Ghe mete nei anali. Speta, no so se vegno avanti. Secondo mi se ferma qua. Xe più bela barca sta qua. Ndemo su in tera dei fradei Vidal, se Dio fa mia ritorno. Eco, varda, ritornava anca un mese fa. Eco. Bene, bene. Grazie. Ciao. Salute. Grazie. Ora basta sporcarmi in giro per... Era tropo forte. Oi, oi! Vien, vien, vien avanti, vien avanti. E ora, e ora. Me buto mi soto. Adeso però, alora cosa che faso? Ti digo cosa che serve e piere. Se no no ti pasi, no ti riesi più a vogar. Speta, vegno avanti. Sta soto, lu pasa. Pensavo che de solito i ciama qua su la Madoneta. Eh, anca. Va ben, dai. L'importante xe che ti vien fora prima ti che te go visto. Ah, sì. Finché c'è acqua c'è speranza. Quasi che a cara. Eco qua, vedemo. Qua bisogna che me tira su. Devo tirarla su qua. Parché xe la corente che buta. Sì, pian pianin. Scapo questo, basta, xe fata. Ma comunque quando che ti ga corente a favor, anca a Madoneta no sta a farla, parché xe dificile, tanto dificile. Quante gondole colorate avete visto finora? Sì. Eh, così no. Niente. Perché di solito sono nere. Sì. Solo per sport, per le gare. Solo per le gare, per la competizione. La competizione. Sono colorate. Questa è vuota. Queste sono una veloce. Una veloce. Ciao. Poca acua, quasi drio interarse tuto. Dentro l'hard disk. Sì, ma dal disk, par leserle sul telefono, bisogna che ti abi un'aplicazione, qualcosa. Eh no, col cavo, no. Sul telefono. Ah, ok, ok, adeso go capìo. Co micro USB. Ah, ti te lo vedi? Ah, bon, ben cusì. Capìo? Qua va pian. Parché qua ghe xe la barca che ronpe. Qua toca, anca parché no ghe xe acua, toca andar parando. Tento le ostreghe, tento el remo. Eco, co ti ga pasà meza barca, ti ghe dà su. Vedi? E via. Ecola, xe andada. Dopo meza barca ti ghe dà. Oh, da quando che i ga serà el rio, basta, quasi quiete. Oi. Leongo, oi. Basta, xe morta la telecamera. Ora, se voi che xe, che xe na buca de fogna qua. Varda quanti. Ga na gondola. Come pasar el topo. Sì, sì. Sì, ma che pasemo? Sì. Varda che macia de siervo. In the corners of your heart, where you hide your true intentions, just like I do.